Wah, wah, wah. Suka paikepan déwék beli kelawan cai. Ada né, dini di déwék nyelaka sekitar beli. Di Mangupura. Ah, Mangui. Ngiring sapamargan Ida Sang Prabu. Ida Sang Prabu sané mawasta sira, Bli. Ida Cokorda Anom Sirika. Yén nelehan, yén cingak kawéntenan Puri Mangui. Bangga, bangga beli kelawan cai. Rasa-rasa wareg tan paneda, bungah tan pangangge. Ida yén beli kelawan cai ngiring sapamargan Ida Dwagung Anom Sirika. Nah, nah. Dut. Ayo, Dut, Dut. Jalan-jalan, dadaban beli. Dut. Ayo, Dut, Dut. Sing énggalan kasih nyedot tangkil Ida. Dut, sapari langkah beli, Dut. Dadabang, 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 tuan beli né. Yén nirgamayang beli Ida Sang Prabu sirasan panjenengan Brahma Wisnu Iswara. Iswara. Meh kasayang marikanang bapa nahan prana jana, jana nuraga. Beneh pesan cara munyin cainé, Dut. Dané ngicalan ané madan kamalaratan fungsi karahajengan. Enakan dirén sarat maring lekanang lidah do. Nika sané makawinan I Panjak nénten purun. I Corah pada ajerih, ajerih, ngatonang prabawan Ida pinaka murdaning jagat, pinaka praratu. Tua saja, saja beli. Yén nirgamayang beli, guna mata Sang Dasarata, weruh ring Weda, bakti ring Déwa, guna lupeng pitra puja. Dané Ida pinaka praratu murdaning jagat, tan surut-surut ngarcana kadi linggih Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Da pinaka murdaning jagat, da pinaka pamimpin, tan lali da sembah bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, sira beli. Panuntun Ida nénten boya tios wantah Betara lelangit Ida, patuh beli kelawan cai sembah bakti ring leluhur Ida Betara Betari. To seorang pemimpin, to seorang praratu, pang prasida. Mangda jagaté trepti lan joh gemah ripah loh jinawi. To, Ida. Yén sing ada maka panjak-panjak. Purun ki linggih dané. Nénten purun, panjak sami kawéntenan linggih Idané sakéto, Bli. Saja. Sakéwala Déwa Ratu Agung, Déwa Ratu Agung. Makawinan Beli sebet kénkén? Rwa bhinédané di guminé sing kidang pasakan. Kelawan melah, lemah kelawan peteng, nak mula sing dadi pasahang, Bli. Adané né buka jani rug jagat Mengwiné, Mangu Purané. Ulian ya i balian Batur, kéto, Bli. Balian Batur. Bani ya ngaé gura gada, bani ya ngaé uwug di jagat Mangu Purané. Kén sané ngawinan i balian Batur mawisésa, Bli? Sakéwala jagaté tuah besik, Dut. Pemimpiné wénten makakalikan, bingung, bingung panjaké makejang. Kén ané kasungsung, kén ané kagugu. Maka jutat, ané kagugu, ané kagugu. Terus sing ada lén awah pamimpin ané sujati. Pamimpin ané beneh-beneh. Ané nyayangan panjak, nyayangan rakyat. To ané kagugu. Tuah saja mula, Beli. Mula sesutané raga dadi pemimpin nak mula kéto, Beli. Olas asih ring panjak. Wicaksana. Wicaksana. Wibuhin wicaksana. Oh, dadi pemimpin pang bisa panjak jagat rahayu. Nah, ulian to nyén panjak-panjaké dini iki balian Batur sing demen ya nepukin jagat Mangupura kalawaning Semarapura rajeg masikian dadi besik. Oh, iki balian Batur bani ngaé rukada di jagat Mangupura. Akon ki balian Batur sakti digjaya. Duaning i balian Batur ditu di apa adané, Beli, di ditu nunas men Yasa Kerti, nangun Yasa Kerti di Batur. Polih panugrahan Ida, saking sih panugrahan Ida, Déwi Ulun Danu Batur, Batari Ulun Danu Batur, polih panugrahan ané madan Asta Pungu Manawa Ratna. Oh, ngeranai. Nika polih panugrahan i balian Batur, makané dadi balian Batur sakti. Tanpa ilang-ilang sira, Beli. Makejang para senopatiné pepatih Mangupurané asor kin kalian balian Batur. Ulian i balian Batur, kesaktian i balian Batur, suwiréh i balian Batur nak sakti. Sing dadi kalahkan aji pegaén pandit. Aja. Sakéwala ki balian Batur sing nawang cai kelawan geli, Beli. Madué jungjungan praratu ring Puri Mangupurané, Ida sané pacang ngembet patin ki balian Batur. Duaning madué sakadi napi wastané, Beli? Senjata mautama duén Ida Batara, Ida Dalem Semarapura ané mawasta Ki Sliksik Narantaka. To senjatané sing tawang ki balian Batur. Nah, ditu lah kelemahané balian Batur, mapan sing nawang pusakané to, Beli. Sinah ki balian Batur pecah mati antuk kawisésan Ida Sang Prabu. Nah, pang sing beli kelawan cai, rara kawibawan puri. Saja, saja, Beli. Mangupurané, melang, melang, melang cai ngalih tongos. Dapdap, pedak tangkil ring Ida Sang Ananda Ratun beli kelawan cai. Tegagang iban cainé. Ayo Ratu, Ratu Sang Prabu, durus, durus, pelungguh cokor i Ratu Medal. Titiang cara gomaku kalih sampun ngantos. Durus, Ratu Medal. Oh, Nur Sita. Rikala manira sira cokor. Wariwasa nungalaken ikanang ya Prabu Wisesa. Pangrangsukaken ikandang ayu sabda katekan Ida. Ya tumah-tumahan tan karesihang dening sakyaning sastra. Kala karoda punah sarwa senjata piak. Wasing manunggalan. Matemahan sepi sunia ikandang jagat raya. Geger ikandang panegaran. Pertiwi, apa payu teja angkasa. Lintang terang kaneka tekaning surya candra. Waktu. Iya. Yatna yatna. Wangaton lampah sila. Cokorda Agung Anom Siregar Ana ané Semarapura. Inggih titiang jaga ngiring. Pamargin Cokor I Ratu. Iya, tidak. Wah, iya. Wah, teleng-teleng sira Tuan, kaya mangké. Inggih, titiang rerehang kawéntenan kapinawa. Anggan Palungguh Cokor I Ratu. Iya, Tuan. Waduh, malu teleng iki kaya apa? Beli, beli. Déwa Ratu Agung. Kendali Sang Prabu malinggih. Ring kiri. Iri gunungé beli. Sekali sira beli. Iya, nirkamaya titiang. Iya. Iya, sekali Sang Hyang Surya lintang terang kanu matonan jagaté kénten. Anu kowe kan. Samaliha lunaring panjak sami diastun wénten ring cekuké, diastun wénten ring untuh. Samian, samian. Iya, tuh, Sang Hyang Surya. Betul. Celaka. Iya. Bener kaya ling satuan. Nanging ayu maker muji-muji sira Cokor Déwa Agung Anom Siregar. Yo kapan titiang purun amuji-muji sayuwakti majanten kadi prabawan ida. Sayuwakti patut sakadi baos beli titiang Ratu. celakanku. Inggih, inggih, titiang. Yata juga sampun pawurba. Ri pangijilan sira anak agung Anom Siregar. Caraka, caraka, makaruwa Déwa, apang Déwa kawéntenan mangkin. Ida Sang Prabu, baos Ida Sang Prabu, nih. Yata tanana sisam. Wapan sira. Warinku Cokorda Blambangan. Wana titah marupa ring Semarapura. Wapan bepraya amakut ikanang kawisésan sira ki balian batur. Wénten sakadi utusan sing kita beli. Patut pisan. Yan ring nasa-nasa. Ring endi sisan sira ki balian batur. Nah, Paman, Paman buka ajak dadua. Gelah suba nawang, dija, dija pelih niki balian batur. Jago. Iya. Yén kena-kenaan dija pelihné balian batur. Dija pelihné tuntut. Sané makawinan titiang sakadi mangkin. Nanging celakanku makel. Wapan sira, Cokorda Agung Blambangan marang wonten ing Mangupura. Wanunggil lawan sira Puri Semarapura. Nah, Paman, Paman, buka ajak dadua pang nawang raos gelahé, kénten. Raka bener. Kayun Idané mangda matunggalan, Puri Mangupurané sareng Puri Semarapura. Iki marmitanian sira Cokorda Anom Siregar. Wabila pati lawan sira Cokorda Blambangan. Nah, nika té mawinan Ida Ratu Sang Prabu tedun jagi mabéla pati ring semetoné mangkut. Anu juga titah sira Cokorda Blambangan. Iya, toy ulun, amunit pusaka mapangaran sira Sriksik Narandaka. Nah, wénten kadi pangandika semeton Idané ring Pura Semarapura, Puri Semarapura, mangda Ida lunga ngambil pusaka ané mawasta Ki Sriksik Narandaka. Iki jebos pusaka mahkota. Nika wantah pusaka sané mautama, nggih. Jaga. Iya. Mapaning ulun mabéla pati lawan sira. Cokorda Blambangan anu marang wonten ing Mangupura. Lah, kénak mangké. Lumaku, lumaku maring wonten ing Wismanta Balian Batur. Baos Idané, manten énggalan gelis kasép. Ngiring Ida ka umah niki Balian Batur. Wapan telik sandi. Anu Balian Batur angawé ura-wara maring wonten ing pasar Kedungian. Aduh, Bli, tilik sandi Balian Batur. Ngaé ura-wara dini, Bli. Di pasar Canggu. Pasar Canggu. Jago. Iya. Yén mangkana. Ayo nunang pariatna tut lampah sira Cokorda Agung Siregar. Ayo kita nénten purun kirang siaga. Jani ngiring sepa. Ngiring, ngiring sepamargan dané Sang Prabu. Halo, guys. Melah kita yatna-yatna angaton. Melang, melang, melang. Paman. Melang, melang, iwasin, wih, Paman, iwasin. Coba awas idoné. Sampun nana. Mari wonten ing ancak saji keduwinan. Saget suba ada di ancak sajiné di balian batur né, Bi. Balian batur. Nanging Tuan Paweruh wis mantelah. Kena, aduh, maning, ah, silakan. Iring-iring sama marga. Terus, terus, terus. Nah, ya, umah, umah, umah. Itu umahné di balian batur, Dut. Dut. Aduh, Bli. Iya. Yan tan sampun sunya kala. Saking sané kala, Dut, sané kala, Dut. Wau katon wismanta di balian batur. Wih, Déwa Ratu Agung. Sané, sané sekala, Bli. Mara, mara ya menang. Balian batur. Wismanta balian batur kapit dening kepuh rangda. Wih, Déwa Ratu Agung. Dut, umahné di balian batur kapit. Kapit, kayu gedé-gedé kepuh rangda, Dut. Anu, marwadané taru waringin. Wih. Oh, masih tuh, Bli, di samping. Punyan bingin gedé, Dut. Ada nak nyemat, ada nyemat. Waton juga warekanan sordia, anu watu dening kepala ya i manusa. Wih. Aduh. Ini nandang di balian batur, tumpuk-tumpuk ada yang batu. Kena manusa. Ini bangsa. Itu keginan di balian batu. Kene kaet di balian batu itu. Laku. Iya. Waton, mari waton tungtung wisman. Nah, tidur, Bli. Tidur rumahné balian batur, Bli, tinggal, Bli. Wadio anu gagah angraya. Kadi rasa ambangan yo i usus manusa. Nih, sing adulen. Kedis-kedis, telik sandi di balian batur, nakut-nakutin Sang Prabu ngisi nanggal. Apa pasang manusa. Ané tanggal itu pasang manusa. Yo, orang-orang beli. Yén mengkéné kadi cihna yo wis mantu balian batur. Jelas nih. Sing adulen. Umahné di balian batur. Sujati di balian batur angalaraken ikanang aneluh ané singon rangjana. Ya. Kekéné kegelaran di balian baturé. Suba mabukti, ya ané ngalanang. Ané Nah, pangiwa dadang. Iya to telik sandi marga ring pasar jauh. Di balian batur kadekane sisiante. Wong atur ikanang ulam ya manusia. Melebang, melebang telik sandi di pasar jauh. Adep-adepané apa, Dut? Wah, wah, ada manusia, manusia. Iya to kita tan purga. Iya no, anu sastra mapengarah. Anu manusa amangan, ulam manusa juga. Buta mangsa kasinengguh. Iya, sing nawang. Mapan ada jelema ané ngamah. Manusa. Adane buta mangsa. Buta mangsa. Iya to singsal, marwadané sastra. Pelih to yén munggah ring sastrané, Dut. Panana buta mangsa. Buta paksa kita kadehan. Déwa Ratu, buta paksané. Oh, ané pelih jalanana buta paksa. Mapan anu wong maurip madasar dening angga. 50-an, Kak. Waning di guminé manusa nak maurip madasar Urip. Agama, Bli. Yan ana wong tan maurip. Wenang katanem kaben kalolas. Iku manut kadalike Sang Hyang Agama. Weh, yén ada jatma manusa mati, patut dilaksanakan. Nglaksanayang upacara upakara patut tanem, patut abénang. Ora. Kita juga bawa kawisésan marang Déwi Danu Asta Puhu Menawa Ratih. Itu uning panugrahan nyén to gitu. Asta Puhu Menawa Ratih. Kita beprayo angwasa ikanang bhur buah suah. Nanging nguasa ika dunia gitu. Nanging kita tanpa Nanging masih tawang. Kawisésan sira Cokorda Anom Siregar. Sing tawang ki kalian batur. Yén to. Yan tan mebek dasa aksara marupa ring Siwa Tual. Dudu ingulun dateng mengkéné. Nah, yén sing pelih, Ida tan surut-surut ngarcana kadi linggih Sang Hyang Aji Saraswati. Yén ten kénten Ida tan purun sing bani. Iya, tujuh kuwi ngulun amunut pusaka Ki Slisik Narantaka. Taler Ida munut pusaka Ki Slisik Narantaka. Jaka. Iya. Enak. Nggih. Ngomong jiwa pranganan. Nggih. Terus. Sia-sia. Alon-alon. Né, bocah né, Ki Balian Batur. Sing nganti matiang Aji Putih Pandé. Jaka. Iya. Amin. Kanang saru waran kumpatan. Yén yéki saja kalah. Kanurungan pusaka Ki Slisik Narantaka beprayo majah di kalam Ki Palembang. Baik, saya waktu. Mangabet kanang sarualan. Cek. Nggih. Mangkawang Ki Balian. Nggih, pusaka gaén. Nggih. Maparan Ki Tadah Buah. Né sing ada pegawén pandé né, Bli. Nawang ci Ki Tadah Buah. Tapi susunané Ki Tadah Buah. Tadah, amah, bang, barak, né madan pusaka amah barak. Yén né ngendeng Ki Balian Batur, kéweh ané madan ngalih vaksin. Pastika sampun tetanus. Tetanus mati. Sayu mati, Batur. Cakep. Ayo terus. Tonton. Kawisésan sira Cokorda Anom Siregar. Ya, tonton. Aksi, aksi, tonton. Kawisésan. Itu Sang Prabu. Nah, mati. Aduh. Yo, itu. Waduh, itu, Balian Batur. Ya. Para sisian tu Balian Batur. Nyai, nyai, para sisian Ki Balian Batur. Wateking manusia. Wana mari wonten jagat raya. Kejang, kejang. Angkat, angkat, sisian Ki Balian Batur. Ngalaraken ada siruh, ada nang jano mati, mati. Né ada nyawanan. Aji Udik, masuak, masuak Ki Bancai ini. Iya, tuh, sisian tu mari wonten ing telenging purwa. Ada di pedang itu. Daksina. Keluar. Pascima. Kau. Utara katekaning telenging madya. Ané kacau pesuang iban kaini menyerang. Iya tuh, matang, rebut ciri Cokorda Anom Siregar. Nah, né susah. Aja. Wargané jagat, bangun purané. Pamit, pamit. Iya, iya, iya. Iya. Kejaran, kejaran, kejaran. Wani kita numi wis man Balian Batur. Bangun! sugeng ayoga. Wani kita wanwekaken sarwananta. Uling Sang Hyang Aji Sastra. Yén ana wong ayoga, ayo kita mamelara. Cah! Hah! Balian batur. Ki balian batur, cai. Apa-apa warah. Apa-apa jani munyiang? Ingulun wong dusta kasengguh marang wong sastra. Wéh bani ngoriang dusta déwék wakéné. Wong ngruwek dadan rikalané kita atur kita. Nanging kita tanpa weruh. Apa mapangaran ulun kang gelar Pandu? Mapan ulun wenang amagut kawisésan wong. Akuéh dosa maring wong jagat raya. Anum sirikan, weruh rikanang sastra mangkana. Yogya. Déwa, wah. Prabu Sirikan, Déwa weruh. Sané mawasta sastra. Yén jati weruh rikanang sastra. Wani kita lumicapi angruwek wong ayoga. Wuh, hei. Wakaken talingan telah. Né mangkin bémbéngang, bémbéngang karnané déwané. Ulun tan ulap ri kawisayanta, ri kasaktianta. Mangkin ulun tan ulap kén kasaktiané déwané. Apa manitah niki balian batur? Angrista usah kasih. Nah, kénkén keneh i déwané dadi usah kasih. Apan iya Raja Mangun Pura. Wanu yun iya balas ari kandang Sweta Pura. Wun. Balian batur abéla pati lawan Sweta Pura lawan Sira Sri Maharaja. Apan bali purina. Yéko pinaka adipatining Bali. Waduh, wau mangkana ri Sang Rangga Satwa Cina balian batur. Karadya. Anum sirikan. Batur kita juga. Ulun bunuh. Senjatan tan sida. Manying rikanang angga sariranku. Adi pangucapku. Rikanang Bendesa Gumilang. Yén anu kilaran taka. Mimis dia seleksi. Yéka coloran sira. Balian batur mulih dari kandang surya. Bepraya kelaran jagat. Nar kaya ling saturan. Ulun sampun pawarga ling-ling sira Bendesa Gumilang. Ulun dateng mangkene juga amunut ikanang pusaka peluru ingaran Ki Sisik Narantaka. Hei! Yén mangkana, ulun maminta, idina wus ulun asuci laksana, ulun urus anglepasaken atman jiwa sarayanku. Yéka kewenangan kita, wani bakaken pilaran kaku. Yén déréng mangkana, An sida juga pilaran kaku. Wapan ulun. Anglepasaken jiwa premananku. Yéka sumungsangaken kang tunggalaken aksara. Yéka wau ulun bulet dari kanan sini. Kén mana batur? Wéh, kén mana batur? Iya, tuh. Yata sacarca maguna ring ulun. Nanging ing ulun tutu mebek, mebek aksara marwadaning Siwa Dwaru. Betul, betul. Yata seluruh ing ulun. Angawi kada bisa sekarang. Rayo atane jurit lawan kita. Iya, bagus, sudah, sudah. Ini dulu. Rika wisésan. Bijak. Lan percaya ring ulun. Wakan ulun déréng masuci laksana. Déréng anunggalaken. Wangin sih kerta sira Batari Déwi Danu. Ulun bepraya lumaku ring kanang pinggir déwi. Wah suci laksana. Wus makana. Ibakaken pilaran taka. Nih, suni ulun. Oh, kakak, kakak. Watek ning kete tujuh raksasa. Sisiat, sisiat, sira Ki Balian Batu. Tuhan. Wah, suci laksana sira. Watek sisi tonton, tonton mémé asuci laksana. Waduh, ngalakan suku. Waduh, ngumpul putra tirta surata. Gumetes ring awak sang ratu. Wangilangaken sarwa paku. Wah, kula Hyang Raka Sembawa Hyang Raka. Sekali Déwi Danu. Hyang Gangga Saraswati. Luka! Hyang Mahadéwa Sungkar Barahu. Wah, menjiwakan. Wah, luka sayang silpa yang. Iya, dini sida. Wah, ngilangken watek keris. Wah! Hyang Wisnu, Hyang Amoghasiddhi, Putar, aweduaken tugas, Tirta Kersi, jerat lumur, orang melukat anglebur, watek ning satu muka. Yén dene suci nirmala suwarian betul. Sang Hyang Siwa Wirocana. Wati nuwuhaken tirta pancawan. Nglukataken trimala dasa. Wah, Ibu Pertiwi. Wah, Sang Hyang. Wénten, wénten Ki Balian Batur. Ratu Kakung Déwi. Mangké beberaya. Ngantukaken watek ning Buda maring sami. Anggapatiang Buda Sweta Ranta. Hei! Yén apa panganan? Buta abang kang. Ini para kita ananda. Oh, Banaspati kang aran. Song langsung balik. Song langsung balik. Wanaspati Raja Buda Kresna Aran. Ngene iki ana kepangan to. Sira Sang Demi Buda Panca Wanda. Ngene iki kanang mati aku iki. Iya, aku pati menanti putra saya mangan putra. Raja Pati Putra Parmangan ning ati. Sira Banaspati Putra Jenara mangan kang usulan. Sira Buta Kresna mangaran Banaspati Raja juga. Sira kamangan. Sira Sang Demen Buta Pancawarna patungangan sira Sang Hyang Siwa. Madya desa wamangan unduh-unduh. Ampun pada kaya kamangan nang prabda bersama. Nanging ayu kita bangga bodoh putra kerta. Wus amangan sari amangan sati. Sembah agung sinamrekaken satu. Mulai jam 5, jam 7. Kumantuka rikanang semua desa suang-suang. Awekaken sang adewe caru urip waras dirgayu. Kawat-kawat abalung besi asinya tenaga. Lundun nangawekaken kita jani. Dinulun sakti tepuk tanpa dada. Wan prasida katumamah dening saluran. pupur mangkin malah mati. Lepasaken kelana cakra baline Sringsing. Ulun muus. Wah suci laksana. Berayung mantuk perikanan kaya. Makan panas pati raja senjatanya. Ulun weruh kita saudara sanak kawan ulun. Raja Pati Rikanang Daksi. Ida Rikanang Daksi. Nggih. Adi ampun apa kang puja. Wah! Wah! Rene kuya, kuya. Ulun weruh keri penadian sepanas pati raja kita. Ajeg-ajegan Betara Dalem. Yéto. Suksmaning kalaran taka seliksik manadi. Mangké, mangké yén mangkana. Wah, wah. Anu Banaspati Raja. Itu menadi barongkek urut, itu barongkek apa? Iswara! Belum anugerahkan sira petang itu. Iswara juga Siwa kita. Durga Saraswati Gangga juga. Ulun Siwa Uma Katekan. Tinggal manggilah bersama. Namun tepakan watak juga tunjuk di kanan sampai sepatu. Bapak dia sampun anu. Watak ajangan insétan. Sampun anu di kanan sampai sepatu. Berpelayu mana lawan Sang Hyang Widi. Mana lawan Siwa.